Luwedde, tuliyambala engule, tulizimba mu Uganda empya. Abakulembeze ab'ebibiina nga bava mu kibiina ekya DP okubeera Walter Lubega owa Truth and Justice, Abed Bwanika owa People's Democratic Party, Mike Mabiika owa Social Democratic Party begaitibwaku abakiise ba palamenti ni pulezidenti wa DP Norbert Mao baatuuka ku Hotel Africana. Dr. Abed Bwanika, Dr. Paul Kawanga Ssemogerere, Honorable Mukaku, Sula guide our leaders. Robert Kyagulanyi, you are very welcome. Omukiise Joseph Ssewungu Gonzaga owa Kalungu ey'e Bugwanjuba ayandye amakulu ag'okwegaita ng'akoba ati DP n'ekiseera eky'okwira awalala. Addresses disunity and factionalism within the DP family by bringing together the DP mainstream together factions of Subi, Truth and Justice Forum and other breakaway parties. Abakulembeze ab'ebibiina eby'enjawulo nga baali ba kibiina ekya DP bayikiriza okwira awalala kyokka bakyomera ekibiina ekya FDC ne Dokita Kanu Kizza Besigye olw'okulema okwegaita. Another with a hoe, a snake, Nsumbi and so many others. These confused the electorate and we made a deliberate choice and said next elections we shall only have a few symbols. The center stage in opposition has been dominated by mediocre leadership. They are not up to the task. They are no match to the challenge we confront. They have got no ideas. They have got no plan, but just want to stick at the helm. Dokita Abed Bwanika ayongera okutabukira Dokita Kanu Kizza Besigye gwakoba nti yeeremeza mu lwokaano olw'okuvuganya ku bwa pulezidenti. There are people in opposition who are struggling to remain relevant, but the season will sweep you. You no longer have mandate for this season. You were given an opportunity and you never led us to victory. Dokita Bwanika ajjire mu maiso n'okuyozayoza ekibiina ekya DP olw'okuvanga n'okwira awalala era abagasomera mu bbaasa baakoba nti abeera ali kukyomera Betty Nambooze omukiise owa Mukono Munisipaali. The witch who has been bewitching DP has not only been arrested but she's dead. She's dead. Meaning that the chances of reappearing they are zero. Robert Kyagulanyi Ssentamu amanikibwa eno nga Bobi Wine era nga n'omukiise owa Kyadondo ey'Ebuvanjuba ye n'avira yakoba nti olutabaalo lwe baliku n'olw'okubona nga balwanisa Pulezidenti Yoweri Museveni okuva mu bukulembeze mwasabire Dokita Kanu Kizza Besigye okukomya omuluvu ogw'ebyobufuzi. Don't talk about democracy and stand 4 times and then on the 5th time you tell people democracy doesn't work. We believe it works. Kyagulanyi akoba nti Besigye alina enjiri eri kuwuudisa Bannayuganda eri kubalemesa okufuna ndagamuntu ng'abakoba nti akalulu obululu tikatoola mukulembeze w'eggwanga Uganda mu ntebe. Tusobola okukwata emmundu, tusobola okukola effujjo naye si bye twagala, twagala bya ddembe. Engeri gye tumanyi nti tusobola okwenunula nga tuyita mu kalulu, ffe twongera okukunga abantu buli omu yeebereremu afune endagamuntu. Tukkiriza nti tusobola okwenunula nga tuyita mu kalulu era tukunga abantu tebawuliriza muntu yenna yenna abagana kwewandiisa, tebawuliriza muntu yenna yenna abamalamu maanyi. Tusobola okwenunula era tugenda kwenunula. Norbert Mao yeena waire yalangirira nga bw'ayidde okuvuganya ku bwa pulezidenti mu kalulu ak'omwaka 2021 amaze yapondoka era yakoba nti wakuwuliriza ebinava mu kuteesaganya. Olwaleero tusazeewo tujja kugenda ku meeza naddala ffe abaagala entebe ennene tukaanye era kyemmanyi tujja kukaanya. Bakoba ati ensanafu eva ku mugendero terwa kufuka kabasa. N'olunaku olwaleero abakulembeze ab'ebibiina nga basinziira mu kibiina ekya DP geza ng'ekibiina ekya PDP, ekibiina ekya SDP n'ebibiina nga TJ lwe bayiza awalala okubona nga bataawa omuvangano ogw'okutuukiriza ebiruubirirwa eby'okukyusa obukulembeze mu iwanga Uganda nga batambulira walala mu bukulembeze obw'ekibiina ekya DP. Ibrahim Ndoga, Baba TV, Amakonde.